cuáles son los puntos de fallo al armar un patch core en el ponchado de un jack y en el ponchado de un cable UTP en un patch panel. Nuestro primer punto de fallo al armar un patch core sería que no retiremos el cable suficiente de nuestro cable UTP. El segundo punto de fallo sería que utilicemos de manera inadecuada nuestras pinzas de sujeción y que al momento de pelar nuestro cable no lo hagamos de manera correcta o dañemos los cables internos. La manera correcta de hacerlo es dando vueltas a nuestro cable UTP con la ayuda de las navajas que traen nuestras pinzas de sujeción. Nuestro siguiente paso sería destrenzar nuestros cables. Nuestro siguiente paso sería cortar nuestro cable de modo que nada más dejemos el requerido para instalar nuestro plug. Nuestro siguiente punto de fallo sería que no sigamos la norma correcta y nos dará un error al instalar nuestro plug. En este caso seguiremos la norma B. Nuestro siguiente punto de fallo sería que al momento de ingresar nuestro cable UTP a nuestro plug, utilicemos nuestro plug de manera incorrecta. El fallo sería que utilicemos el plug de manera que los pines queden hacia abajo. Ese sería nuestro punto de fallo. La manera correcta es meter nuestro cable UTP viendo los pines hacia arriba. Nuestro siguiente punto de fallo sería que al momento de ingresar nuestro cable UTP a nuestro plug se pueden intercalar los cables y ya no quedaría la norma correcta. El siguiente punto de fallo sería que utilicemos nuestras pinzas de sujeción de manera inadecuada al momento de ponchar nuestro plug. La manera correcta de usar nuestras pinzas es meter nuestro plug hasta el fondo y presionar con fuerza hasta oír un clic. Pues estos serían todos los puntos de fallo que podría haber al armar un patch. Ahora seguiríamos con los posibles puntos de fallos que puede haber al armar un jack. Nuestro primer punto de fallo al ponchar nuestro jack sería que no retiremos el suficiente cable para el manejo de nuestro cable con el jack. El siguiente punto de fallo sería que no pongamos los cables según la norma adecuada, como se muestra en nuestro jack. Estos ya traen la norma A o B y lo único que debemos de hacer es seguir los colores con nuestro cable UTP. Nuestro siguiente punto de fallo sería que no utilicemos nuestras pinzas de impacto de manera adecuada. El punto de fallo sería que utilicemos la parte de la navaja externa en la parte interna de nuestro jack y cortemos los cables de la manera interior. La parte correcta es utilizar la parte externa de nuestra navaja para cortar los cables sobrantes. Nuestro siguiente punto de fallo sería que no utilicemos nuestras pinzas de impacto de una manera recta y con mucha presión. Esto ocasionaría que la navaja se dañara. Y ya por último retiraremos nuestros cables restantes de una manera circular sin dañar el cable interior. Y de esta manera quedaría nuestro ponchado de jack. Ahora les explicaré los posibles fallos que puede haber
en un ponchado con nuestro cable UTP en un patch panel. El primer punto de fallo en nuestro ponchado, nuestro cable UTP en un patch panel, sería que no siguiéramos la normativa correcta según nuestro patch panel. En este caso seguiremos la norma B. Otro punto de fallo podría ser que no pongamos nuestro cable en un límite adecuado. Nuestro siguiente punto de fallo sería que utilicemos nuestras pinzas de impacto de manera inadecuada, como lo hicimos con el jack. Utilizaremos nuestras pinzas de impacto de esta manera, con la punta hacia la parte del cableado que queremos cortar. La manera inadecuada o nuestro punto de fallo sería utilizarlas de esta manera y cortaríamos los cables en esta parte de abajo. Nuestro siguiente punto de fallo sería que utilicemos nuestras pinzas de impacto de una manera no recta o sin mucha presión, y esto ocasionaría que nuestra navaja se dañara. Ahora retiraremos los cables sobrantes, como lo hicimos con el jack, de una manera circular. Y así quedaría nuestro ponchado de un cable UTP en un patch panel. Y pues esto sería todo por este video.